Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah lôn pujoe nyang po alam nyoe langét ngon donya. Nyang peujeuet uroe lagée nyoe ka deungon malam, nyang peujeuet agam ka deungon dara, nyang peujeuet jin ka deungon syaitan, nyang peujeuet Adam ngon Siti Hawa. Seulaweuet keu Nabi, saleuem keu insan. Assalamualaikum, ulôn phon saban. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Teungku disinoe. Saleuem bak kamoe ureuëng nyang lôn sanjong sapa. Lôn rhot di gampông di Kuala Simpang, lôn langkah keunoe hajat di kamoe nibak ureuëng nyoe Teungku that seutia. Ya. Hajat pih ka troh nibak ureuëng nyoe tanggoh ka sampoe. Nibak ureuëng nyoe sinoe Tuhan bri mandum ka meurumpok muka. Titah sultan peusan bak kamoe ngon lidah lôn nyoe keunoe geusambong haba. Nyoe jak intat nyoe pat sidroe meutasam lakoe, judo cukup droe nyoe asoe istana. Alhamdulillah, ka. Fathur Riza ST nyoe nama sam lakoe. Pocut Saminoe Opiana Maltania Grasi nama. Sideh di Kuala Simpang keu alamat kamoe nibak uroe nyoe mudah-mudahan keunoe gampông nyoe ka troh kamoe. Kamoe jak seurah nibak uroe nyoe bak Teungku Keuchik nyang na di gampông nyoe ataupun bak Teungku Imum nyang na sinoe dalam desa. Ya. Tuan bisan, Bapak Teungku Tarmidi Esos beserta Ibu Nurmalawati AMD sekeluarga besar teulangkah keunoe nyoe pat aneuk droeneuh ka troh kamoe ba. Neujak teurimong kheueh ngon dua jaroe nyoe keuh judo cut putroe nyoe ka soe kamba. Ya. Dalam peupatah dilée masa saboh droe meunoe geukheun proe lé ureuëng tuha. Dak umpama jagong kamoe ba keunoe di Kuala Simpang goh peunoh asoe, mungken ada meupanjoe lôn tuan ba keunoe mantong meusutra. Ya. Adat istiadat lôn tuan nyoe mungken gohlom ngon meuho. Maklum Teungku droe, umu aneuk kamoe nyoe lôn kalon sangat that muda. Cuma dak beda adat, beda that neupakoe. Nyang penting sama-sama taseunang saboh agama. Ya, penting. Kadang na salah sikap lôn tuan óh jiwoe keunoe kadang sikeutu saho. Nyoe harapan kamoe bak Teungku sinoe bandum peuneutém bina. Óh jiwoe keudeh Kuala Simpang tuan jeuet pulang keu kamoe teuma jibalek gampông nyoe harapan kamoe Teungku nyang bina. Jeuet. Rayeuk that laba nibak uroe nyoe meutamah sidroe dalam gampông nyoe di dalam kakak. Reudok meugantung lagée nyoe teungoh cat uroe nyoe alamat nanggroe ujeuen Siraya. Haba bacut lôn balek Teungku titek lôn gantoe cit meunoe bagoe di Aceh jinoe adat seumapa. Nyo. Nyang bék neuharab bak kamoe seulaku tamu nyoe keu bungong jaroe ataupun bahan keudroe. Hana nyang kamoe bloe di Kuala Simpang kamoe Teungku hana beulanja. Nyo. Bék nan kamoe bak ureuëng keunoe keu bungong jaroe meukoh meutoh rang ék ôk baroe hana mupat mita. Oh, jelas. Teuma mangat bék putôh na peuet padub boh bungkôh kamoe bak keunoe nyang meunyoe ka soe nyang ploh takam sapu hana. Ya. Pisang na saboh musaka na seungoh kilo nyan pih ka na takam meubloe atau saudara baba. Óh lheueh geubungkôh lé ureuëng tuha di Kuala Simpang geuyue ba keunoe ngon bék soe jaroe ureuëng keunoe aneuk woe bak ma. Nyan keuh Teungku teurimong seukeudar kamoe jaroe, bak kamoe Teungku sapu hana. Ya. Adak pih malée lôn tuan deungon rombongan teutap indroe. Nyang penting uroe nyoe po linto barô ka troh kamoe ba. Nyang penting. Jadi, óh noe mantong dari kamoe jamé nyang troh dari Kuala Simpang, pulang keu gurée nyang peuteumpat. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam, lôn jaweueb saleuem. Tanda ulôn kheun uroe nyoe syarat mulia. Yoh masa Nabi dilée ka lheueh neukheun-kheun soe nyang jaweueb saleuem sadum ngon naleueng Tuhan bri pahala. Kru seumangat nyoe muda sam lakoe pakat lat that uroe keunoe troh neuteuka. Peue na halangan Teungku ban neujak keunoe kamoe disinoe ka susah lagoena. Jih neungieng ranup ka lagée Teungku ka jeuet lé uroe kamoe ka rangoe bak peupreh syedara. Alhamdulillah ibu ngon bapak ka troh langkah keunoe deungon izin po ka troh neuteuka. Walaupun jarak dari Kuala Simpang Teungku langkah keunoe neudong sat Teungku droe di miyueb tenda. Cit ka meunoe adat nyoe meuhat bak kamoe, adat Aceh nyoe dilée phon ka nyata. Yoh masa jameun dilée guda ka beusoe, adat Aceh nyoe dilée phon ka na. Po teumeuruhom Teungku nyang peugah adat Aceh nyoe, tapi bak masa jinoe tugas geutanyoe ureuëng MAA. Adat Teungku bék sirông nyoe huköm bék peulheueh meunan geukheun proe lé ureuëng tuha. Meunyoe beda adat Teungku mupat tajak bloe nanggroe Aceh nyoe Teungku hana lé ngon tapeusa Teungku nyoe. Teuma na Teungku kalon lé dara barô dua kamoe. Sineuk tari ka nyoe na deungoe. Lagée krok Meulayu Teungku. Si kain batik Teungku beuling di Padang, kain selendang benangnya sutra. Di sini cantik, di sana tampan, bagaikan pinang terbelah dua Teungku nyoe. Jalan-jalan Teungku kemari, jalannya sundi, rumahnya rapat. Adek Okviana dari pagi sudah menanti. Di hari ini kok Bang Fatur datangnya terlambat Teungku nyoe. Kain batik Teungku, celana batik, pakaian si anak Cina. Memang di sini cantik, di sana pun tak kalah cantik. Kalah Teungku Dui Persi hari ini ngon Luna Maya Teungku nyoe. Jalan-jalan Teungku ke Kota Padang, singgah sebentar di Bukittinggi. Adek Okviana tidak marah bila Bang Fatur terlambat datang. Yang penting Teungku nanti malam jangan duduk sendiri Teungku nyoe. Kapal berlayar Teungku ke Pulau Kedah, belok haluan Pulau Semadu. Nyoe pantun Melayu Teungku cukuplah sudah. Pantun Aceh sekarang ka kita hadu, keujeuet na Teungku. Lagée keu ureuëng tuha jameun Teungku. Meunyoe gohlom masak padé di cungmu, tapajoh laju teungku padé bijéh. Teuma meunyoe gohlom gét lancar tanyoe basa Melayu, nyoe laju teungku basa Aceh, kan jeuet teungku. Teuma takoh iboh glé teungku talea kumpang, takoh iboh blang talea keudika. Trok bak barang peuluwoe ka ben jak urai, ka ben jak putrang ata droe neuba. Han lôn panco teungku uroe nyoe, han lôn peukorban, han lôn peukaram ata droe neuba. Asoe nyang neujok kamoe bungkôh lakée pulang. Sabab ata neupinjam nyan teungku bak ibu kakak meunan. Jeuet lôn puwoe teungku trok bak lapék dalam, tapi neupeugah meutrang bandum boh neuba teungku nyoe. Teuma bukon lé sayang teucicém pala di dalam citra teucicém subang. Ka lôn teurimong teungku nyang teungku ba nyan ngon jaroe dua ngon jaroe lapan. Alhamdulillah. Teuma watée lôn kalon asoe ngon raga dalam ayat A sang-sangak meunentang teungku. Ka meunentang. Peue nyang meunentang? Pakon hana tôb teungku watée neuba, ka hana ijak ka jeuet tôb ngon koran. Bék tapeuluah teungku bajée ngon kutang BH lam jam. Hana buka pameran kamoe inoe bak uroe pesta teungku teuma. Teuma di Banda Aceh teungku na Simpang Lima, rot teubiet tamong Jalan Surakola. Bawaan teungku mé alhamdulillah uroe nyoe ka lôn teurimong. Ngon jaroe limong ngon lapang dada. Reudôk ateueh glé teungku beutôi sabe na kilat, ujeuen raya that teuma musém keunongsa. Teuma na peue lôn tanyong bak teungku siat, padum teungku beurangkat linto barô dari Kuala Simpang keunoe teungku di Abah. Watée trok keunoe teungku nyoe watée pih ka teulat, buet na mangat bak teungku kira-kira. Janji masa nyan poh 14, nyoe sang ka poh 11 lewat baru trok neuba. Peue na roh pakai teungku nyan jeulambat, jeuet kawa cit teungku peuriksa. Meunyoe jeuet lagée nyan teungku sahaja teungku pakat, ka jeuet teungku lah keubah cumpara. Meunyoe pih ka maté teungku nyan ka jeuet keubah lam jrab, bék meuharab-harab kamoe nyoe bak uroe pesta. Noe dilée haba lôn intat nyoe meupui deungon brat teungku dua lah haba teungku nyoe. Rupanya brat that inoe. Bacut teuka teungku. Lagée listrik 220 volt, teuma teudengar tinggi that. Iya, iya. Tapi hana masalah, kamoe Kuala Simpang hana gaji tabalah bacut keu nyoe meunan. Iya. Reudôk rot timu beuklam teungku ujeuen hana brat. Iya. Tapi reudôk rot barat beuklam ujeuen tiep raya. Saat nyoe neutanyong blah kamoe keunoe pakon jeuet teulat, peureulôh jeuem lambat keunoe kamoe peuriksa kan? Betul. Meunyoe jeuem blah ranoe di kamoe watée hana teulat keubiet akun that jih merek Omega. Oh, merek geuh, merek. Kadang jeuem teungku reunan jeuem maté urat, kadang reunan that roh jeuem ajoe ba. Oh, bravo. Ka kon salah jeuem roh keunoe kamoe troh teulat dalam prem sapat dalam siat simbah meuseujid nyang cupo kami ba. Ya. Lé geusok bajée hana siat geuboh jilbab jilat Arab lôn cét bulée mata. Heeh. Janji poh 10 deungon 11 gohlom sapat, maka jeuet teulat roh keunoe linto barô kamoe ba. Oh, benar. Teuma insya Allah roh kudrah ni bapo nyoe judul cut putroe nyoe ka troh kamoe ba. Ya. Teuma na bacut nyang pat na bungong jaroe nyan ka lheueh kamoe puwoe keunoe siala gata. Ya. Taloe binéh glé di kamoe ceuteunya tapula bungong nyoe lôn cut gunong lôn timoh meuria. Sigohlom rombongan linto barô dari Kuala Simpang lôn di teuma nyoe seumayang di ruang rehab. Geuh, geuh, geuh. Meunyoe ka idin ya ban lumanyang kusai bungong meucit Kuala Simpang nyoe ulôn calitra. Nyoe bungong mangat bèe kamoe sideh hana bèe mohong beureukat musom nyoe dalam istana. Ai, kamoe beda aja. Bèe nan kumbang saladang linang meusaboh sidong hana jadi ka. Ya. Nyang keubak peudeh jicong bèe mantong, nyang keubak bungong kamoe sideh geutan meujaga. Ha. Teuma abang-abang teungku kumak ciro, abang-abang kumak geuto watèe ciro teungku kumak cepa. Pakon meurintah rombongan dari Kuala Simpang linto barô ni buah putra barô kan gubernur bidang agama. Awai teungku ya. Nyan nyang paléng kamoe tanyong teungku. Oh, ya, teungku. Bukan lé sayang teungku sedikit pala di dalam citra ni sedikit tumbang. Saya ni peugah ka neuteurimong dari Kuala Simpang keunoe peue nyang kamoe ba ngon jaroe dua sudah peugah ada lapang. Nyan ka neupeugah lom malém raya saudara macam rupa ka neupandang. Ya. Nyan sileubeu dalam ka kutang BH, ka mupu warna, ka mudong urang nyan meunan. Nyoe lôn lakée meu'ah bak teungku seumapa, hana sengaja até watée nyan beuklam salah bapasang. Oh, ka pala. Sabab nyang boh peuruwoe beuklam dalam raga, burung tuha lôn keuneuk beuklam. Ka dari geuntôk beudé meunoe watée geuba, mungken teubuka hana beutôi jalan. Oh, beutôi jalan. Cuman kamoe lé kanoe ka neukuboh dalam raga nyang ka teuka ni teumoe lompang, teupeue lompang di deubun beuléh. Sabab adat Aceh ni walaupun cuma kamoe pinang beusama-sama nyang peureulée meutimang. Bèk bak kamoe di YouTube tigap dibuka akhé kiamat donya sana adatnya hana berjalan. Kritik ngon sarang ngon teungku apa nya lôn peumulia ngon dada lapang. Uroe nyoe pat lôn tanyong saboh langkah, silahkan beudang na ka neujak ukeue. Hei, hei, hei. Jeuet meuga, ko. Hai cah, lé nyoe pun. Sabar, ko, lé. Adat tu adat, ko. Bukon lé sayang teungku keu tapang rayeuk, reubah meutumpôk teungku peusanami baroesa. Nyoe ulée lôn ka mumang nyang meurah lam keuduek, bak neupeugah disok sanyoe jeuem merek Omega teungku nyan. Meunyoe jeuem lagée nyan teungku meusoe-soe nyang soe, kalau ka salon, meusoe-soe nyang sok teungku nyan ureueng nyang kaya-kaya. Teuma meudum teungku péng keunan jak tumpôk, milu neusok nyang mantong merek bak meja teungku. Pun tayang teuh masalah kama teungku. Man tutup keureumané teungku baut di beusoe, tutup keureupajoe teungku baut di baga. Sanyoe teungku tanyong masalah agama ataupun beu kitab Jawoe, peue aneuk kamoe ka jeuet jibaca? Beu teungku meunyoe han jeuet jibaca teungku nyang kitab Jawoe, beu pane mungken aneuk kamoe jak meurumoh tangga. Na cit jak beuet keudeh dua thon lam lo. Teuma 'oh dudoe Samalanga. Ubé na kitab teungku ka abéh geumeurunoe. Nyoe kitab Jawoe insya Allah ngon agama teungku hana jak kira. Bak Abu Kuta Krueng aneuk kamoe jak meurunoe, mungken aneuk kamoe buta agama. Dudoe lôn peunikah teungku awai lôn jak meurunoe, sabab kawén nyoe kamoe muphom kon pura-pura teungku. Nyang keu nyan Teungku na jawaban, peue na peusoalan tanyong lôn sigra Teungku. Oh, lagèe nyan Teungku. Nyo. Peurahô darat Teungku inoe mantong buka jeuet. Ya. Nyang keu koncong beusôk meudua mata. Teungku nyang blah deh sa mata ka balok meunoe han trok di rupa. Ka balok. Ngon pat na kaca that adék jok mangat bèk balok nyang mangat trang mata. Ya. Ka lheueh meunia ureueng nyang lôn sôk silom droe di sôk lôn peutoko cina. Meunyoe ka tuha hana lôn sôk nyang ka lôn tumpok rumoh na sikhan kampa. Oh, ka balok. Nyang tan iluu Teungku neutem sôk mangat ulôn jok meunamboh raga. Oh, beureuat. Nyang siluu Teungku dia ka lagèe pacok nyan di kamoe meusôk bola simpang ni jarabé uda ka nyoe. Oh, beureuat, beureuat. Bukan lé sayang Teungku tangieng geurintan nyang bri Holland nyoe ka jiba. Ya. Sanyoe neutanyong bak aneuk kamoe peue ileumèe peue jiba. Nyan bidang masakan nyang Teungku peue jikuasa. Maka pada uri dong jeuet. Takut kuah plik ngon péh beulacan dan kamoe agam dan meunan-meunan gula simpang nyan selera ka nyoe. Ya, ya. Nyoe ban hawa singoh gulèe papisang pejah tinggi rantang kita gui gede pamua. Meuhajat kita gui nyan dara barô singoh gulèe pisang teungku ya singgam singoh laén jimita bagi Teungku. Oh, ka pada mita, tapi laén gara-gara masakan Teungku. Kuala Simpang Teungku na payah bujoe, nyoe gampông landôk droe that langkah. Teungku blah that nan nyoe teukeubô keutrok, keu lôn jak jok na iluu dua boh raga. Meunyoe iluu lagèe nyan Teungku hana tolong sôk, rab putéh ôk Teungku golom meurasa. Teuma meunyoe Teungku nyang Teungku iluu hana meuhajok, keudeh Teungku jok keudeh u kuta. Keunan le peureulèe Teungku jok ija brôk, keunan jeuet Teungku jok nyang jih sapeue-sapeue Honda Teungku. Perhatian sama tekan Teungku. Nanggroe Aceh nyoe Teungku Badrussalam geubri undang-undang bak thôn 2001. Adat ngon huköm geupeugah kanun ngon reusam syariat Islam bak agama. Óh lheueh geubeuntuk Teungku sigala bidang, trok bak bidang masakan nyang tugaih ibu PKK. Saat nyoe Teungku tanyong bak aneuk lôn tuan soal masakan ka ék kuasa keu nyoe. Beu Teungku muphom soal masakan, aneuk lôn tuan Teungku si mantan ibu PKK Teungku nyoe. Baroesa geupeuduek lam bai Banda Aceh masa sagoe jak. Si aneuk lôn tuan nyang cok juara sa. Nyan nyoe geuteumé peuleumah utông bak pisang nyoe, nyoe lôn sang hai deungoe gob malée teumé sabab nyoe. Antak peureulèe malam ayah sigam raba-raba Teungku. Teuma bukon lé sayang lôn kalon iték di dalam parék Teungku ka jimeucuca. Meunyoe bak aneuk lôn peuphon gob sét, nyoe lôn tanyong balek bak linto barô pakriban cara Teungku. Bukon lé sayang lôn kalon geurintan madéng ni elan nyoe ka jiba. Nyoe lôn kalon linto barô cukôp that tampan nyoe. Masalah pekerjaan bukan kerja Teungku ya. Nyang ka kerja Teungku. Peue na meutani, peue na meuladang, peue na geujak u blang Medan Jakarta Teungku. Bèk teungoh hawa cit putroe intan meubat suruh bakar hana ka mita. Bèk teungoh hawa cit putroe intan meunurot peue dalam Teungku hana ka meugulo. Baca Teungku nyan. Nyan jauh beu Teungku ya. Mantap. Ya, kamoe paléng lagèe nyan Teungku. Reudôk laôt Teungku ujeuen ka pirang. Ya. Nyang Kuala Simpang hi raya. Meunyoe neutanyong bidang pekerjaan, lôn tuan cit bekerja bak bank negara. Oh. Teuma Teungku na peureulèe na mutang, ada peupinjam sampoe 5 juta. Oh, boleh, boleh, boleh. Meunyoe laén sika teusimpan 16 miliar bak bank negara. Oh, le, le. Nyang baik yue bloe singoh barô, moto kapai, nyang bak suruh bakar, sép lamboh raga. Oh, ba, brat, betul. Kru seumangat bintang sikureueng, jamé ka lôn tueng lôn peumulia, lôn bi horeumat lôn sapa bandum barisan kanun di sinoe lagèe kaka. Ka meunyoe meunan Teungku Harto, 19 jaroe ateueh jeumala. Rauh ka lôn tôb bunoe ka lôn do, ban peuet boh sagoe jinoe Teungku eu ulôn buka. Teuma ateueh bak panah Teungku tupèe meulompat, ateueh bak langsat ulat meunoda. Oh noe meumada dilèe bak kamoe majlis adat, lôn pulang meuhat lom keu MC pembawa acara.